Imagi sana gorgo imang alingay mangkidringay asida nanggi sagasi thongdok lage mamkrabadi mitna nagasingdavane yamna nungaite san kanaragle yasang lakadore laigi mayra mukto kathok laro Ima, ay ngamlaroida. Ayakto po sa kigewari. Nga sidi man alay mayra katpiro. 강드레다 아이기 라이바가시 가나금무기 오에라부디 마마우 방다나 마우네 세바 떠럼 나가다보니 아이자 북쇼바시나 까람바 마담다 마우 티드나 아이기 세바 떠러가봐 아 따이방 마푸 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯒꯣꯔꯒꯣꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕ. ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯎꯒꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯕꯤꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯁꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯈꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ 이마기 사나 고르고 딸이브라 능보 세세 이마는 고딩다 사베싱 하이레 나사도 때갔나봐 나마이나 믿콩굿 생각나로 이마는 싹 로이러버네 Ay di kuina tumluredana. Ay bunga saina hudok pirok payadro ima. Ima busak sarabro. Isasi hiningdre. Mai mitatholag. Ima di sararoi. Namai na mitatholaga. Sakto saraga potharone. Kawang sina muktoiba. Nabana. 풍가시다 마이 야이라가 뜸라게 마우와 마투나 디드러버디 이만한 게 세왕암나로 ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜꯇꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯛꯂꯦ ꯁꯥꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣꯅ ꯈꯨꯗꯦꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. 이마, 파몽도 오이는 tumlurone. 위력다는 마이농다 두센다나 마이나목 볶니고 ahal warapog imay yam nung sirapado torakinu nasani mase yam nung ay hangadaba wali ko among da tumuro warni
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯎꯏꯕꯨ ꯎꯏꯔꯨꯔꯦꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕꯅ ꯐꯔꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯂꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯝꯁꯤꯟꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ. Ish, karamba matauno. Ayidi lamang naredana. Yumda isagi nakta. Salibani haidana salaga. Ayna lakliba sibu kadaitano. Kamdaw ni tauriba matawasidi. Mangda musin muna lepliba asinay thawai lobudi soiraroy nasidi kaibang dai gisengse loira male isa pang madudi madong tarak hingaw matare ima isa kaina batare dako hanong gamba Kari matau kau bagi. Naiku, pakat kanu tap tau nganbi. Laibuk tirabi, nama nasagini haidana. Kana hanna yeng madu udrabi. Nakoi damak ay lairi haibasibu kaurabra. Ay ki kanu. Ay nakina puroy batomal ni. Lungsida. Nang di matam gi kong chatta po na pungaw an gi matam mo ramne adu na hawe ngay matam gi na kining tirabi saktam do na sisuning singli Hanong damba nasidi kaibang dai matam loira dana ay kidrabay puroy bagi saktam lauduna Ay bulaw bulag pirab ako Nanahingi damag tadi Kaibang tadok labaso Makahitare adubo Apang baysa adugi Yumlep sa semlam dana Kamdaw na kaibang tadok la sige Nati Nganbi Nakakipun si singyen kamdari Nakmatam sang na Nungay ay panamugtang palag ko Ngasi haiba namit asidagi Nama nasagi ni haiba kari suawat pulairaroy Nang ginasano pa Tahibang ikurong tiwa pumnamag Teng na mamamlaba Nupa mo eraman Nasagi miray to Tahibang kanaga sumanaro Ayok ang tilgi matamda na Hanang imatawang laigani Numit hekta kraba numit ki masak kidraba matong dagidi taibang semba mapu magi masano pagum sangkon gani mana tawngam daba malayro mama oibi na hak na kauroi da wapam dehi nasagi awon ba troy mataw se kamdaw no oi kibano hai na khak nasagi famda hangpati karigum madana sana minam bahitaduna aseng wari li thorak labadi Maduna nasagi kurong ti hoigani Lagla singnagano dikte Aku taibang yaw na tilam lagi Gorgogi mama lukrabi nganbi Tumlam madagi mitap hek tholak pada Peng na puk hogalap lang Tu namak mahak na ururiba Taruriba pumba taibang nate magi manglan chani haibase
ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯪꯇꯥꯛꯅꯣ ngasi ahinggi aini mang asibo matam kuina ukhidraba makoi baji na laktana ai monda hairam riba wasing asibo taibang asida oithok payariba wara ima ichagi awaba se mana laire baktagi yengba ngamdrabra tasing na taibang dahek halaklabagong kanjaredo ay di kaya da cheksin na kaya da nungsina sinarang kabawano asumna lukrabi nganbi machagi phamung manakta changluba matamda mamit uriba mataw aduda ngakpagi pandol longkre masamag manglaknarabra haina hanna khanjaram adubu punamak se taibangni manglaknaba natte haibasi khanglaklaba matamda taibangbu sembiriba magi mafamda kari haina haijagadabano khanglamde haraugadra wagadra haifam tawfam khanglamde masagi hanagi athiba saktam musu nungsijai ahongba phajaba athoibasu mapangni mamai thangda tapna mapan tholak-tuna pumnamak aphabata oyanbiyo haiduna angan ba kawba mapuwi mafamda haijarlammi laira leitaba oijarabasu matomna tupokpo oibana gorgo matam khuding mamana yamna luna tawjare ayuk khuding gorgo yahou thengna hogale mamana hek hogdoktri makai tummani adubo ngasidi mamana yahoro haina hogdoktri ngai hogalakle Numit khudinggidi ai bunungsa thokle haugatlo yahoro haina haudok lamba ngasidi karigino aibu haudorakte nasa nungaitrabra karino mangol khong dangarga ngang balsakpa amatasu tadama kai pham diduboy ma ayo karino ngarabro aibu ngasida ubugum chathok karabugum mengli boy ma imagi sana ima karisu taude ngasidi ima wa haige mun tau ko yengu ngasi aing imagi manglanda nangi baji laglamni nangi baji nai mai chagi tungda oirakadaba pumba taklamni nungai ai phana palau haidana bor pibiramine nangi marukki masak laudana lai haibado atai amanatte taibang sem mapuni ko magi maphamda khak kaiba yade magi wa khak hitokpa yade imagi sana haujikti imung asigi awatpa pumba nangi marupna piragani haibado imasu thajare yumma mapanbagi awatpasing asi mensilabadi imana isagi mau thiragani isana pamba nupido imana hekkamak haijagani isanu pamatani haina aina wajaba taibang mapuna kuanbire
이사니 수레 거리노네 이마 아이나 떠버 이마기 나사시부 가나노 하이바 바깥 그누 사나 이사디 다이방다 땅바니 아육 농친다나 나삭담마마 누미당이 마땀다나 삭담마마 이마기 이사니 라이버가 잡마나에 Mamana maagi maramda pumnamak khanglambuda gorgo yamna ngaklammi. Numit kharni manungda gorgona imunggi mama masagi yumpan madasangdaba yadaba polamsing mathang kudop adudagi niduna phangjarami. Amaromda mama lukrabi nganbi su polamsing adu kamdawna phanglibano haiba khak hanglamde. Sumnagi taibang maputabu tse na ningjarami. 다 요즘을 로알가 콘니 콘닌데 꼬이루세 두목 다이룩 빠이기시 뾰룩갱와시 헬락세 짤루세 있다 고루 위험수 잉락세 마야누나 나리부세 아숨바라 아라는바라 강도라세 미나 가링강 나리부노 아이디 강디 골고 코기 뚜그다바 만바 юм도 망크레 마두기 모타 하자라바 юм자오 녹복 창고이 아왕 창고이 고능가 짭 마나크레 하이 까람바 마담다 아속 투나 까나하나 사기구노 강디 하이나 이시부 따드리브로 능보 Tasengnamak leisabising aduna tariba pau apumba asumbo irami. Adubu athuba matamgi manungda onkiba saktam moibana khulgi ayama miyoising adi haujiksu khangnadi. Leisabi ani adusu mina ngangnaribasingdo asumbo iramlabada yamna ngaklam. Gorgo achamba miyoya manatre hainarami.